eluyivukane. Ndibulisa ngelihle igama lenkosi uJesu. Ndibulisa kubantu koomama ewe bomthandazo, oomama abanyuliweyo, okokuba nkosi yam amegephini ngezinto zonke ezibuhlungu kulo mhlaba. Ndibabulisa ngegama elihle lenkosi uJesu. Ndiphethe ke apha ndingumama ewe owabo wababalwa ngubawo, ndandihamba emnyameni kodwa wandifaka ekukhanyeni. Ndiphethe ilizwana apha lokomeleza ngendlela eyodwa, ngoba lixesha kaloku ke silibonayo uba unyana kaThixo uyabuya. Ziyabonakala ewe iimpawu zokubuya kwakhe. Masilifumane ke ilizwi lethu phaya kwizenzo zabapostile, isahluko ngu-14. Sizawufunda nje iivesi ezimbalwa. Sizawufunda phaa ku-8 uyakutsho ku-10, siphinde sitsibe siye ku-9, 19 uyakutsho ku-22 ngelihle igama lenkosi uJesu. Ndikhawulezile ke, ndizawuthetha ngoPawulos noBarnabas eListra. Verse 8 uthi, kwakuhleli ke ndoda ithile eListra ife inyawo, isisikhala kwasesizalweni sonina, ingazange ihambe. 9 Yona leyo yayimva uPawulos ethetha, owathi eqwalasele kuyo ebona ukuba inokholo lokusindiswa. 10 Wathi ngezwi elikhulu, suka ume ngeenyawo zakho. Uthi nkqo, yesuka umtsi, yahamba. Verse 19 Ke kaloku kwafika amaYuda evela kwa-Antiyokho nase-Ikoniyo, azixhokonxa iindimbane, amquluba ngamatye uPawulos, amrholela ngaphandle komzi eba ufile. 20 Uthe bakubona ukuba bamngqongile ke abafundi, wavuka waya kungena kuwo umzi. Ngengomso waphuma enoBarnabas waya eDebe. Verse 21 Bewushumayezile loo mzi iindaba ezilungileyo, benze nabafundi abaneleyo, babuya beza eListra nase-Ikoniyo nakwa-Antiyokho. 22 Besomeleza imiphefumlo yabafundi, bebavuselela ukuba bahlale behlele elukholweni, besithi, simelwe kukuphumela ezimbandezelweni ezininzi ukungena ebukumkanini bukaThixo. Haleluya. Nalo ke ilizwi esiliphetheyo ke singomba mama ewe lokuvuselela abantu abasemsebenzini kaThixo, abantu ekufuneka bengaphelanga amandla, ngegama elihle igama lenkosi uJesu. Ndizowuthi umxholo ke kanye ulapha ku-22, simelwe kukuphumela ezimbandezelweni ezininzi ukungena ebukumkanini bukaThixo. Simelwe. Eli lizwi likhutshwa nguPaul owayekade ngusawule, Pawulos owayengusawule. Uba nithanda ukwazi, lo Paul yena yedwa wayengumRoma ngokuzalwa, yena yedwa. Kodwa ungamangala xa usiva into yoba nguyena wayeyintshatsheli yokutshuthisa amakholwa azintsali entsalu usuke eJerusalem. Kodwa uthe nethi esaya eDamasko wadibana noYesu ngombane. Kwangaloo mini nje yatshintsha imeko yakhe, ngoba uhleli iintsuku ezintathu engaseli, engadli, engaboni. Wathi akubekwa izandla emva kweentsuku ezintathu wabona. Wabona ngenye indlela ngoku, akabona ngalaa ndlela ebebona ngayo yokutshutshisa. Waqalisa kwangoko wathi uYesu uyasindisa. Bathi xa bebemjongile, abamjongile bemoyika, wathi kanti ndithi uYesu uyasindisa. Akalihambisa ilizwi, walihambisa njengoba ebetshutshisa amakholwa. Walihambisa ngoku ngoyiki, ngengunandlela, ngesasimo kanye ebehamba ngaso, ngalaa pace ebehamba ngaso. Wahamba nangaphezulu ngoku. Inkosi yoxolo mayinisikelele. Eyona nto ndiyithandayo le nto yoba uyalingqina kwayena,
yena Paul phaya elizwini uthi yena kule ndaba ethi nakanjani na simelwe uthi xa elingqina ewe uthi ulingqina ngokuthi bonke abantu abahamba lendlela sihambayo yokuthetha ngezwi likaThixo uthi bafanele into yoba mabatshutshiswe. Iyayini bafanele into yoba mabatshutshiswe. Inkosi yoxolo mayinisikelele. Ndifuna ke ngoku ndisathetha kunjalo ndithi yintoni na kodwa lezi mbandezelo ngoba noYesu ngokwakhe phambi kwento babethelelwe aye crossing uYesu uthetha nabafundi bakhe wathi nyabona apha ehlabathini nawuba nembandezelo zenomelele. Yintoni lezi mbandezelo? Ndathi xa ndiyijonga ndathi he mose into yenza imbandezelo zizinto zonke ezibuhlungu ezihlela bonke abazama ukuhamba ekhondweni likaYesu. Yes, bonke abazamayo yonke lento isenziwa ngumbandezeli wethu Sathana kuba efuna sibuyele ebumnyameni njengoba sihambe ekukhanyeni nje. Kaloku yena selegwetyiwe, so ufuna ukwandisa inani lakhe. Uyalibona ixesha lakhe liyaphela emhlabeni, ufuna ukongeza inani. Thina ke ngoku sizokomelezana into yoba singakhe silinge sivume ukujika nakanye. Siyazi into yoba ezimbandezelo kambe azizizo ezizokuba masizosibulala. Sizawunixelela ke indlela ezenza ngayo into yokuba thina somelele. Inkosi yoxolo mayifune mandiqale ndithi kuqala sizifumana phi ezi zinto zibuhlungu kangaka. Ikhona indawo esingazifumani kuyo emakhaya, ezikolweni, ewe kwi-community nasezinkonzweni. Senza ntoni ezinto? Hayibo Nkosi yam, amanxeba eziwafakayo siwafumeneyo, inzima, ubuhlungu, ukutshutshiseka, ukungavani ezifemelini ngenxa yezinkolo ezahlukeneyo. Eyona yento yethu ilithemba lento kuba uYesu naye uyigcinile lento. Wathi asaba nombimele masomelele ngoba yena uloyisile ihlabathi. Sinenduma esinazo siyopha kodwa eyona nto siyithanda into yokuba kuthiwa kwakuchetywa induma. So induma zethu masibe ngaphambili makholwa, masiyale into yokuba imbandezelo zisisuse. Inkosi yoxolo manisikelele. Abe ndifunda phaya kuTimoti phaya ku-2 Corinthians chapter 4 verse 17 kuthiwa kuyacaciswa apha into yoba imbandezelo ezi mazingasusi ukholo lwethu. Kuthiwa zenza ntoni ezimbandezelo? They remind us of Christ's suffering. Okokuqala zisikhumbuza into yoba kwakungelula ukuya konyana kaThixo emnqamlezweni. Uba uyakhumbula esuka kuPilato ebethwa kwangulo ebetha ndifumana ityala, kodwa ngenxa yokukholisa abantu kwaqala kwayena ukuba makampethe umntwana kaThixo. Okwesibini, they keep us from pride. Hayi ke Nkosi yam, zenza into yoba singakhukhumali. Uba siyayazi into yoba ongendawo wahla wagxothwa ngenxa yompakamo wacimba fanuba ungaphezulu kukaThixo. Inkosi yoxolo manisikelele. Yesithathu ithi yenza into yoba singaboni kwehlabathi. Sazi into yoba siyadlula kwehlabathi. Sazi sibone into yoba kukhona ubomi. Ewe Nkosi yam, kukhona ubomi sebelele ukufa abalele bekholwa. Kodwa siyazi into yoba basawuvuka uYesu xa ebuya. Ewe, eyesine ithi ibonakalisa ebantwini sebekuhleka babonakalisa into yoba yho unayo into anayo lo mama ngoba akapheli mandla. Abantwana bakhe abayasela, abantwana bakhe kuyale kodwa umi athi uYesu mhle. Inkosi yoxolo manisikelele. Ithi ke ngoku enye into ithi inika ubawo ukuba makabonakalisa amandla akhe. Ngoba kaloku ngoku kuyawubona ukuthi uthatha phi la mandla, kuzawubonakala amandla kaThixo. And naxa ndingqina ndizabe ndingqina amandla kaThixo. Inkosi yoxolo mayinisikelele. Ndiza komama ndithi phambili makholwa, igama lenkosi malelo phambili.
hayi masingabuya umva asinabasabuya mvungo sikubonile ukwenza kukaThixo simbonile hamba nathi emilanjeni egcweleyo asahaqwa siyibonile imililo asisincede kuyo uThixo asahawuka Thixo wesithembiso azizalisekisayo nangalo mzuzu ndithetha nabantu abayaziyo le kodwa ndiyanikhumbuza ngoba kaloku xa ufikelwe inhlungu ongendawo uthatha kwalizweli alifihli iyo loo nto namhlanje sizowukhumbuza into yoba bantu banamba kaThixo simelwe ngoba kaloku silandela lowo wava ubuhlungu ngendlela emangalisayo sizawulandela yena kanjani xa siza kuhleka hayi kaloku ulonwabo lethu luza ngobabalo lukaThixo nothi ngembandezelo ezisemntwini liza ngobabalo masibambeleleni kuye inkosi yoxolo mayinisikelele nangalo mzuzu ke ndiyanikezela ke kwabanye oomama ukuba bafe babathini nabona ewe xa sithe sizowuvuselela ngexesha esifana uba sivuselelane inkosi yoxolo mayinisikelele amen Amen. Enkosi kakhulu mama wasimama.
Enkosi kakhulu mama, ibingumama umfazwe ke lowo Bangcwele esiphethele izwi lethu lanamhlanje elifumaneka kwincwadi zezenzo zabapostile ku-chapter 8 kodwa intente zethu zimilisele phana ku-19 apho khona athi khona simelwe kuphumelela ezimbandezelweni ezininzi ngoba koloku enyanisweni lithi izwi lenkosi akhona sinye isixhobo esinophumelela esilwa nathi. Yiloo nto ke kumele ukuba siphumelele ezimbandezelweni. Siyazibulisela ke baphulaphuli beVukani FM kwiindawo zonke enimameleni kuzo. Osemveni komboko ngubusisi wakwaMjuleni, engambi yedwa ke ehamba noZizo wakwaMbasana, ababhexeshi bale nkqubo. Ungabi sahamba usishiye sisodwa. Izwi lethu ke lanamhlanje besilibekelwe ngumama umfazwe. Ndizonikela koomama abazojoyina ezwini kodwa ndinganivaleli ngaphandle baphulaphuli basekhaya. Ndicela abantu abanemiyalezo abafuna uyisenda kuWhatsApp bangayisenda kule namba ithi 072 514 5381 072 514 5381. Kulapho khona nabo ke kulapho nani ke baphulaphuli basekhaya nizosenda khona ii-messages kuWhatsApp nicela ukuthi uThixo uthini kuni xa nijoyina ezwini. Ndizonikela ke kumama uTyakana ozojoyina ezwini ebelityhilwe ngumama umfazwe, naye umama uTyakana usuka apha eQueenstown eCommunity Church eZibeleni. Over to you ke mama. Mandibulise ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Ndingumama uTyikana. Okubalulekileyo Bangcwele, ndazalwa ngokutsha, ndayamkela inkosi enguYesu. Iyaphile empilweni yam, iyandinceda, ihamba nam. Amen. Ngaphandle kwakhe
Nkosi yam ndawubheka ngemva ndiqonde ngaphandle kukaYesu. Amen. Mandibulise ke kubantu bonke bamamele le nkqubo yevukani. Ndibulise koomama abathwele imithwalo nabothula imithwalo ebantwini. Amen. Amen. Namhlanje ke bangcwele silapha kwivukani. Ukuza kwethu apha injongo yethu kukuvuselela Amen. abantu bakaThixo kwiimeko ngeemeko abajongene nazo. Amen. Amen. Izwi ke ulivulile umama wam, mama uMfazwe, kwincwadi yezenzo u14 uvesi 22. Amen. Amen. Uba eqala uthetha ngendoda enguPawulos, indoda eyaziwa ngumntu wonke, eyayinguSawule kuqala, ukuba le ndoda yancedwa yinkosi. Uthe uPawulos akube encedwe yinkosi wabona kukuhle ukuthoxela abantu, ukuthi ikhona inkosi enguYesu encedayo, Amen. ngoba eyibone apha kuye imnceda. Amen. Uba siyava bangcwele indoda linguPawulos, akho mntu ungalazi ibala uba yayitshutshisa amabandla, kodwa ngemini yofika kukaYesu kuyo, aleluya, Amen. etshintsha impilo yakhe, ngoba uYesu akafika emntwini amshiye njalo, Amen. ufika itshintsha impilo yomntu. Uthe awube etshintshwe impilo uPawulos wabona kukuhle ukuthi makangene esixekweni alishumayela ilizwi lenkosi. Yiyo loo nto nathi namhlanje silapha, kungoba yasinceda inkosi enguYesu. Amen. Ithi ke le ndoda xa ithetha kule chapter bangcwele, ithi simelwe kukuphumela zimbandezelweni ukuze singene ebukumkanini bukaThixo. Amen. That is, ithi le nto bangcwele asikwazi ukungena ebukumkanini bukaThixo singahlangananga nazo imbandezelo. So ithetha ukuthi le nto bangcwele, wena usezimbandezelweni ungumntwana kaThixo. Haleluya. Amen. Wena usezimbandezelweni ungumntwana kaThixo, awuzondwanga uThixo. Ngokwezwi lakhe kumele siphumele ezimbandezelweni ukungena ebukumkanini bakhe. Amen. So uba ukunale ngxaki unayo ngoku, ucinga uba fanele noba wakhetha into erongo or wathatha into engeyiyongo, hayi, ayiyo, ngoba izwi lenkosi lithi kumele siphumele ezimbandezelweni. Utsho uPawulos. So asikwazi ke ukuba singaphumeli ezimbandezelweni singenoThixo, and asinamandla okuphumela ezimbandezelweni. Ngulo Thixo samthathayo, samamkelayo, onako ukusiphumeza ezimbandezelweni, siphumele kuzo. So sizokomeleza ukholo lwabantu abakholwe, ngoba zithi zakufika ezi zinto bangcwele kuthi sesikholwa, sisibethe sifuna ujika sijonge ngemva. Haleluya. That is why namhlanje uThixo ebonile ukuthi make size kwivukani sizotsho ukuthi kuyahambeka. Amen. Haleluya. Yes. Futhi kuyadluleka, kuyangeneka ebukumkanini bukaThixo uba simthemba esamamkelayo. Haleluya. Amen. Sithi zakufika ezi zinto ubona ingathi akekho, amen, kodwa amandla avuke. Sizokutsho ukuthi akhona amandla asegazini likaYesu, amen, ancede umntu sele sithi kuyaphela ngaye. Abanye bangcwele ndicinga ngoku, abanye basemisebenzini, haleluya, akukho themba mhlawumbi ukuthi ngomso umntu angaphinda abuyele. Imeko le imenzi bengathi ngomso ngeke abuye, amen, kodwa kuyaphumeleka ngamandla kaThixo. Amen. Haleluya. Imbandezelo zikhona emsebenzini, zikhona ezikolweni ebantwaneni, zikhona emitshatweni, zikhona ezindlini kubantwana bethu, zikhona apha esitratweni uhamba njena uyoyika ngoba imbandezelo ikhona. Kodwa uthemba uThixo ukuthi ndiyedlula. Sizokuthi bomama bakolwesine, kuyathandazeka uThixo wethu. Nkosi yami. Haleluya. Amen. Kuyathandazeka, nawe kule ndawo kuyo ucinga fanele uba le into ndikuyo noko ndimelene nayo, noko mna andifani nobani soze ndidlule, kuyadluleka. Amen. Uba sisiva ngoPawulos, uPawulos lo kuthiwa awube emamkela uYesu kuthiwa waxulutywa. Haleluya. Kunamatye elikholweni, kunamatye azindidi elikholweni. Hallelujah. Haleluya.
avele ebantwaneni, avele efemelini, avela emsebenzini, avela kuyo yonke indawo. Kodwa amatye sithi ze sidlule ematyeni sibe siyamkholwa lowo wasifelayo ukuthi uzosidlulisa. Sizokomeleza ukholo ukuthi ungajiki mntakwethu. Amen. Jesus Christ. Hallelujah. Ungajiki. Ungajiki. Ndiyakubona kakuhle uba ndikule ndawo ndimi kuyo ukuthi apha enhliziyweni yakhe ingathi ithemba liyaphela. Jesus Christ. Kodwa eyona nto sizisilapho ukuthi ithemba lingapheli. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sekukufitshane ngaphambili. uYesu uyabuya. Hallelujah. Ungavumi ukujikwa yiloo nto. Ungavumi ukujikwa yiloo nto. uYesu uyabuya. Kumele uze udlule ungene ebukumkanini bukaThixo. Ngoba eyona nto sikholelwayo ukungena ebukumkanini bakhe. Hallelujah. Izinto esidibana nazo ke zizo ezokomeleza ukholo lwethu. Uba sizibona ke siphumela siyamqonda kakuthi uThixo sihamba naye. Glory to Jesus. Athi uPetros ke ngoxa ndiza kuyeka bangcwele athi ngomntu lasususide. Athi uPetros bangcwele kwincwadi kuchapter kuPetros wokuqala uchapter 4 uverse 19 athi ngoko abo babuvayo ubunzima. Hallelujah. Ngokuthanda ngoba ezinye izinto azizi kukuba sisizwa nguSathane. uThixo usiqonda kakuhle uba siyakwazi na ukumthemba izinto asinika zona. Ngoko lo uvayo Ndithanda uzibulisela kubaphulaphuli bonke bevukani FM omemva komboko ngubusisi wakomjuleni. Andihambi ndodwa ke ndihamba noZizo wakwambasana. Sisahleli phana nomama baseQueenstown Community Church besibekele izwi lethu lanamhlanje elifumaneka kwincwadi yezenzo zamapostile. Bemilisela phana ku-19 apho khona lithi izwi lenkosi simelwe kuphumelela ezimbandezweleni ezininzi. Simelwe kuphumelela ezimbandezweleni ezininzi. Mphulaphuli wevukani FM ixesha mizuzu i-7 emva ko-1. Malibonke igama lenkosi. Inkqubo yethu iqala ngo-12 iyaphela ngo-3 kodwa ke ku-1 uyotsho ngo-2 kulapho khona sishera khona izwi lenkosi. Xa sifika khona phana kula mizuzu yokugqibela kulapho khona siprofile artist yethu. Namhlanje kasizohamba sodwa, sizohamba naye kunye nobhuti bethusile uzosijoyina phana kula hour yokugqibela. Bangcwele sisahleli ke apha estudio ekumani Zizo. Ndihleli nomama bomthandazo, omama abazosherela eli lizwi elithi kumelwe. Simelwe thina kuphumelela kwimbandezelo zonke. Ayikho nanye into enosimela enoma phambi kwethu bengumqobo ekhona uYesu ekhona. Malibonke igama lenkosi. Ndisezonikela ke Zizo kumama uKubu agqibezele ngoba iyasiqhawula indaba. Inguye umqhubi wale nqwelo. Over to you mama uKubu. Jesus. Amen. Amen. Simelwe kuphumelela baphulaphuli bevukani FM. Imbandezelo zonke. Alitsho izwi lenkosi uba imbandezelo azikho.
lithi simelwe kuphumelela ezimbandezelweni zonke zona imbandezelo zikhona mphulaphuli asizange zokuthembisa into engekhoyo sizothi zikhona imbandezelo mighty Jesus kodwa lithi iBhayibhile simele kuphumelela malibongwe igama lenkosi simele kuphumelela mamukibi simele kuphumelela mamam ayikho nanye into engumqobo endleleni yethu uYesu ekhona malibongwe igama lenkosi unguYesu uZizo ohamba namaSirayeli ewela ulwandle olubomvu wawela Zizo nawo ulwandle lukhona luvunguza abaphulaphuli bevukani FM kodwa uYesu wahamba nabo malibongwe igama lenkosi wawela nabo elwandleni elibomvu siselapho ke abaphulaphuli bevukani FM sizothi namhlanje nomama simelwe kuphumelela bantwana basekhaya simelwe kuphumelela imbandezelweni zonke malibongwe igama lenkosi ndisazonikela inkonzo kumama uKubu mama uKubu nansi inkonzo nabo abantwana bakho nabo mama bangolosine babele mama abanye babambekile zimbandezelweni abanye bayasarhwa abantwinisekile uthini uThixo kuwe mama amen Hallelujah. Jesus. Nkosi yami Ngiyabulisa nami emva kwemini nje kwivukani. Hallelujah. amen Ndibulisa abasazazi bethu abaphambi kwethu. Ndibulisa omama esihamba nabo. Jesus Halemva kwemini. amen Umama uKubu ke njengoba sekutshiwo. Hallelujah. Okubalulekileyo ndingumntwana kaThixo. Hallelujah. Okwafika uYesu empilweni yami. Hallelujah. Namhlanje ke silapha evukani ngale mini imini yomama. Hallelujah. amen Imini yemithwalo. Hallelujah. Imini uThixo awabona ngayo ukuthi kulungile ukuthi omama bahlangane. Hallelujah. Bathandaze ngoba omama babhekene nesimo esinzima. Hallelujah. Emva kwemini ke ndilapha nami xa umama umfazwe esivulele amazwi kwizenzo abeke ku22 uthi simelwe ukuthi sidlule ezimbandezelweni ukuze singene ebukumkanini bakhe. Hallelujah. Eyona nto ndiyibambileyo ke baphulaphuli bevukani ndibambe into enye nje uthi uThixo ngokwakhe uthi simelwe. Hallelujah. Uthi uThixo ngokwakhe simelwe. uThixo akayingabazi le ndaba uthi kufanele sidlule. Hallelujah. Ezimbandezelweni ukuze singene bukumkanini. Hallelujah. Amen. Siyazi bomama emakhaya. Hallelujah. Imbandezelo zikhona. Hallelujah. Sishiya kukubi imbandezelo omama ziqwasheka amagxeni kodwa uThixo namhlanje uthi simelwe. Hallelujah. Ukuthi sidlule ezimbandezelweni ukuze singene bukumkanini. Amen. Ithatha lento umama umfazwe ngelixesha kanye omama bajongene nesimo sabantwana. Hallelujah. Isimo esithanda ukoyikisa. Isimo sabantwana ababhizi ziziyobisi. Hallelujah. Isimo esinzima emakhaya imitshato iyaphela. Hallelujah. Kodwa kuThixo namhlanje uthi simelwe. Hallelujah. uThixo namhlanje uthi simelwe ukuthi sidlule ukuze singene ebukumkanini. Hallelujah. Ndifuna ukuthi ke namhlanje mphulaphuli wevukani ukuba ngaba siyakholwa ngoba lento idinga ukholo. Hallelujah. Siza kudlula. Hallelujah. Ukuze singena apha ebukumkanini. Hallelujah. Akukho nto ingadlulekiyo kuThixo. Hallelujah. Amen. Akukho nto ingamimayo kuThixo kuyedluleka. Hallelujah. Ndifuna unithembisa ngento ethi ke baphulaphuli utata uYobhi. Hallelujah. Zambetha izinto yena kodwa zangasuki. Eyona nto sizoyiphakamisa kule ndawo sizowuphakamisa ukuba umntu hallelujah angesuki endleleni yokuya ezulwini.
Haleluya. Angesu ngoba ukuba ngaba usathane efika abantu abaninzi babuya umva kodwa namhlanje uThixo uzosinika inkuthazo ukuba ngaba simele sidlule ezintweni ukuze singene ebukumkanini. Wadlula utata uYobhi kungemnandanga kodwa wadlula ngoba wayethemba uThixo. Haleluya. Amen. Namhlanje ke sizothi indlu nendlu, umama nomama othwala ubunzima ekhaya funeka yazile ukuba ngaba simelwe sidlule ezimbandezelweni ukuze singene ebukumkanini bukaThixo. Nto seyihlaliswa ukuba siyazi ukuba sizawungena ebukumkanini bukaThixo. Sizophakamisa indaba yokubana ke makungasukwa. Haleluya. Makuhlale ngoba kuyahlaleka bazalwane. Haleluya. Kuyahlaleka bomama. Haleluya. Noba isimo esuzobheka ubone ubungajika kodwa namhlanje sizothi masihambeni ngoba kuyayeka emnqamlezweni. Haleluya. Thixo wayinqoba le nto kudingeka ukuba nathi sime siyinqobe. Haleluya. Sami. Ayithetha ke nam bomama bam xa ndizise nam inkuthazo ukuthi sikhona kule meko kodwa masiyazi ukuthi kuyadluleka. Haleluya. Usekhaya ujongene nesimo esingakususa kodwa namhlanje sizothi sukusuka ngoba uthi uThixo ngokwakhe kumele. Haleluya. Ukuthi singene ezimbandezelweni ukuze singene ebukumkanini. Amen. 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 Waphuma kanjalo ke bangcwele umama uKubu esithi simelwe kukuphumelela ezimbandezelweni zonke bangcwele. Akubalwanga ke bantwana benkosi ukuthi zeziphi ezombandezelo, odwa lithi izwi lenkosi simelwe thina. Itsho ithi simelwe zizo ukuphumelela ezimbandezelweni zonke. Zilapho ke namhlanje intente zethu baphulaphuli bevukani FM apho khona sifunda kwincwadi zezenzo ngu-8 uyotsho phana ku-19. Malibongwe igama lenkosi. Uqhubekeke nayo kobangcwele, uqhubekeke nayo. Yincwadi emnandi, incwadi zezenzo zabapostile apho khona kufundiswa khona ibandla. Malibongwe igama lenkosi. If ungahla nayo mama, kulapho khona ungava khona uThixo uliyaleza ibandla uthini. Malibongwe igama lenkosi. Kodwa ke baphulaphuli ngenxa yexesha asizunaba kakhulu, kodwa ke sizo-highlighta le nto namhlanje. Lithi umele wena umelwe, wena mntu kanye undimameleyo namhlanje, wena mamamu undimameleyo, wena tatamu, wena bani, wena wonke, wena mphulaphuli wevukani FM, umelwe kukuphumelela ezimbandezweni zonke. Akho nanye into zokutsarha, akho nanye into zokubulala ungekayigqibi ipurpose yakho, into uThixo akubizele yona. Thina singabanqobi, sinqoba mamam even if empini siyabethwa, kodwa singena empini sikhomba sisithi siyawina. Even if ziyagalela izinto kodwa thina simelwe uphumelela ezimbandezelweni zonke. Before ke umamama Zizo ayiqhoboshe ngoba sizohambe siyivale ezizo, ngicela ubuza kwelo cala lakho nazo na i-voice note omama abasiyalezayo ukuthi uba uthini uThixo. Ingaba zikhona imbalelwano na kwelo cala lakho Zizo? Okay busi, mphulaphuli wasevukani usahleli nathi ke imizuzu ngoku 8:23 emva kwentsimbi yokuqala. Usahleli nathi ke kule nkqubo emnandi kakhulu yomama ethi umkhombe. Zikhona imbalelwane ezikhoyo kuFacebook. Ukhona pha uAyanda Qayi esithi Vukani Community Radio FM radio station waya ndinani eLady Frey ezakhele location. Ukhona kwakunye noSiphe Kampeshu esithi molweni msasazi wam, ndikhona kunye nani, ndinimamele ndiseRhawutini. Ayipheleli apha mphulaphuli le nto, uyakwazi usimamela online noba uphi kwabo bangekho apha e-Eastern Cape okanye bangaphandle kweChris Hani District. Zikhona ke ne-voice note ezikhona pha kwelaa cala likaWhatsApp ku-072 514 5381. Ungangena ke nawe mphulaphuli ushicilele i-voice note yakho. Mandithathe nje le i-voice note singekakhatywa ingoma.
Ndiyabulisa estudio, Molweni mama. Amen, mama. ndibulisa uZizo, Molweni mama. ndibulise uBusi, Amen, mama. ndibulise oomama base-Queenstown Community Church, umama uSixishe, umama uMfazwe, nabanye oomama abahamba kunye nabo. Ndibulela umthandazo, ndibulela ilizwi, ndibulela ubungqina obubekiweyo kule ndawo. Lo Pawulos kuthethwa ngaye ibiyindoda eqinileyo, eyomeleleyo, inguSawule owayemane esiye ezinkundleni esiyokuthabatha ilayisensi, isiqinisekiso sokuba angene kwiidolophu ngeedolophu etshutshisa amaKrestu. Ithi iBhayibhile wathi xa ehamba kumathafa aseDamasko wabethwa ngumbane, wabuza ukuba ungubani na. Xa ilizwi lalisithi, Sawule, Sawule, unditshutshiselani? Wathi uThixo, ndingulowo umtshutshisayo. Kwamnyama, akakwazi ukuthetha, wabe ewuwe phantsi, wabe amandla ephelile. Kodwa waguquka waze wabizwa ngokuba unguPawulos. Namhlanje sixelelwa ngobunzima athe wabufumana endleleni, apho athe wasoloko naye etshutshiswa ade aqulutywe ngamatye. Womelela ngenxeni yelizwi likaThixo, waba neencwadi azibhalayo zokomeleza amabandla, apho anencwadi kaTimoti athi, ndinga amadoda anyulu angaphakamisa izandla athandaze. Athi apha ekuhambeni kwale ntetho yakhe athi, mnye uThixo, mnye umlamleli, mnye ongabonke abantu bangasindiswa afikelele ekuyazini inyaniso. Apha ngoku kule chapter 14 kule verse ka-22 uthi simelwe kukuphumelela ezimbandezelweni ezininzi, singene ke ngoku ebukumkanini bukaThixo. Kuthiwa uthetha le ndaba utsho emva kokuba equlutywe ngamatye, kodwa waye esomelela, wathetha amazwi okomeleza. Kuthiwa abafundi bomelela baye besomeleza nabanye abafundi, kuba kwakukho abantu abathi bakulandela babizwe ngokuba bangabafundi bakaYesu. Ufumanisa into yoba ngaphandle kwabaya bali-12 baninzi abalandeli bakaYesu abafunda umthetho kaThixo. Aba bantu babevakalisa ubulungisa bukaThixo, babevakalisa uYesu Krestu osindisayo, owayesoloko efumana ubunzima emhlabeni. Kuthiwa wakhandaniswa, wazithoba, engawuvuli umlomo, waxinwa, wasiwa ematyaleni, ubethwa lokuba sibe noxolo thina nowa phezu kwakhe. Kuthiwa thina siyaphiliswa ngemivumba kaYesu Krestu. Amen. Ithande phaa kuma-Efese, apho kubonakaliswa ukuba inene amandla kaThixo angumangaliso, apho kuthiwa elokugqiba bazalwana bam ndithi yomelelane enkosini, Oh, Nkosi yam. niqine ekomeleleni kwayo, nixhobe isikrweqe sikaThixo, ukuze nibe nako ukumisa nibuchase ubuqhinga bomtyholi. Xa sithetha ngoYesu Krestu, nguYesu odudulayo, uzawududula
kubantwana abakwi-drugs, uzawududula kubantwana abakwibhelulomsele, uzawududula kubantwana asebezincamile bephelelwe ngamathemba, Hey, Nkosi yami. bengenakhangela, bengenazo neendawo zokuhlala, begxothiwe emakhayeni abo ngenxeni yezimilo zabo. Namhlanje sixelelwa ngokuba simele kukuphumela. Hey, Nkosi yami. Ndikhumbule uStefane yena wathi xa wayequlunqa ngamatye, wathi ndibona amazulu evulekile. Nam namhlanje ndibona umoya oyingcwele uhlile, uyavakala nalapha Jesus. kule ndlu endikuyo. Amen. Mayihambe likaYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen, mama. Kakhulu mama. Hayi, Nkosi uJesu. Hey, wazi walunga Thixo. Upside down. Uyabonwa nguThixo, uyaziwa nguThixo, uthi uThixo ndiyakwazi ungekabikho, yaziwa nanamhlanje. Haleluya, simelwe. Uzawuphumela, uyaphumela, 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 uyaphumela. Nawe aphelelwe ngamandla, nawe aphelelwe ziimali. Haleluya, noba ushiywe ngabantwana, noba ushiywe ngomyeni nongumfazi, uThixo uyakuthanda. Haleluya, uthi simelwe, uthi umelwe, uyaziwa, unjanjwa uyathandwa nguThixo, unjanjwa nguThixo ukubhalile esandleni sakhe sokunene. Iintonga zakho zivanjiwe sisandleni sikaThixo, sikaYesu. Haleluya. Don't give up. Thatha intonga yakho, thatha umxamlezo wakho, ulandele uYesu. uYesu uyakubona, uYesu uyakwazi. Haleluya. Uthi ukubize ngegama lakho,
wakuxelela into ubungowakhe, wakuthiya namanye amagama ungamazi. Usimelwe, hamba mkhonzi, kholwa, thatha ukholo, hambe noYesu. Hallelujah, hallelujah. Wonderful God, wonderful Jesus, wonderful Savior, Thixo ongoshiyi mntu. Siyabulela, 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 siyabulela. Sibulela uYesu owahenge emnqamlezweni, wasibona i-direction ngasibonisa. Hallelujah, Jesus. uYesu uyinkosi, uYesu uyinkosi. Thixo Indumiso 50 verse 15 uthi ubize mna ngemini yembandezelo ndikuhlangule ukuze ndikuzukise. Mbize. Amen, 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 amen. Mbize uYesu, wonderful Jesus. Yathandwa nawe engathi sewuncamile, noba unazi imali, noba udingwa ngamatyala. Hallelujah. Kule kusonga unyaka ngoku, iyasonga unyaka, ungenwa kuNovemba kuya kuDisemba. Suba sajika Nkosi, suba sajika, suba sajika, sekufutshane ngaphambili. Hallelujah, thatha ukholo. Hallelujah, ambelelele izwini likaThixo. Ilizwi likaThixo liyasebenza, ilizwi likaThixo liyanceda. Hallelujah, oh mighty Jesus, mighty God. Sithetha Nkosi ngoYesu owancama ubomi bakhe, Amen. wasincamela thina. Masihambeni bakhonzi, masihambeni noYesu, Amen. masihambeni elizwini, masizameni ukwenza izwi. Uthi zamani ungena ngesango elimxinwa, ngoba uthi simelwe. Hallelujah, hallelujah. Siyabulela kakhulu, siyabulela egameni likaYesu waseNazaretha ngezwi elisomelezayo namhlanje, elisikhuthazayo, in Jesus' name, amen. Amen. The sun, the sun, the sun, the sun. Oh, but now, we are no more strangers. We are no more strangers and foreigners. Oh, by grace, by faith, by faith, we are the temple. Oh, we are the head, we are the son. Hallelujah. Oh, but now, we are no more. Father, we are no more, we are no more, we are no more. Strangers and foreigners. Babengezeba nangomusa, sasalwa nangokholo. We are the heads, we are the heads, we are the son. Hallelujah. Waphuma kamnandi uxolisa wakwaKwinana esithi we were foreigners. Enkosi kakhulu mamam, ibingumama uSixishe ke bangcwele ke lowo. Sizothi xa siyivala ke siyibuyisela kumama uMfazwe, umuntu ebesivulele. Over to you mamam. Mandiphinde ndingene. Sibulele uThixo osinike ithuba lento bakhe
kummeleza nathi kwabanye omama ewe ngendlela eyodwa singekho confined endaweni eyikwani. Inkosi yoxolo manisikelele. Mna ke ndiza nelizwi ke ngoku amazwi athethwa nguThixo andigcina apha endleleni endiqonda into yokuba nani azawunomeleza apha endleleni. Noko ongendawo eliba kodwa xa limane liringa apha kuwe uzawuthi noma ndihambe emfuleni wethunzi lokufa andikoyika kubi ngoba wena unam. Itsho ke indodana uDavide uyona nto endiyithandayo elizwini kaThixo uthi ndinawe. Uthi ndinawe lungozeli ungalaliyo. Lo usoloko ekhona lo yena yedwa ungenangcinga zimbi nangamphini umntu. Lo yena yedwa Nkosi yami indlela zakhe neengcinga eziziphakamele zethu. Uthi ndinawe musukoyika ndikuchasile ngesandla sami sokunene. Ungathini ke ngoku wena ke ungathembeli uba awuna themba ubuzawela ngoba uthi awuweli wedwa uthi ndinawe. Uthi kaloku nasemlilweni ayizukurhawula uzawuwela. Inkosi yoxolo manisikelele. Nanga amazwi ke asincedayo aphinde athi nokuma kukho mama ababashiyayo abantwana babo uthi kodwa mna andingekhe ndikulibale. Uthi igama lakho ndilivambile esandleni sakho. Uthi indonga zalo ziyabonakala. Ungathini ke wena ungoyikiswa yintoni uba mawungangeni emanzini ungangeni emililweni? Ungathini xa esithi ndiyalazi andingeke ndakulibala ndilivambile esandleni sakho? Athi yaqukana ngawe. Hayi Nkosi yami uthi mna ndikho kuloo nto. Amen. So mawungaxhalabi ke ngoku into yoba awu kuthathwa ngawe pha. UThixo uthi akakho kuloo nto. Yena uzawuvela indlela yokuba uwele ngexesha elikholeke kuye. Nothi ngexesha elikhaleko wena zingisa nje ekuthandazeni uthi bawo ndithembele kuthando lwakho nakuncedo lwakho ngexesha oniphela nokuphila emhlabeni. Athi kwakhona ngokunokwakhe masize phambi kwetroni yobabalo lwakhe singoyiki ngoba sinombingelelo omkhulu ungacande emazulwini. UYesu ke loyo othi yena yedwa unako ukuvelana nazo zonke izilwelwe zakho ngoba apha komeleleni elikholweni siyashiyana. Somenezana nje into yoba sicela uThixo asomeleze elikholweni. Sicela uThixo uba makasinike amandla woba sibheke phambili. Ithi xa ithe izekeliswa lento yokuzingisa kuthiwa khangela apha imbaleki ukuba ngabe ifuna iyawufika phaa iyeva kanye xa sekuqonda uba seyizawufika kuba nzima. Nathi apha endleleni ziyathi ziyezifika kodwa siyayazi into yoba uba sithe bawo sipha amandla. Nkosi yami. Uba sithe nalapho bawo sithembele kuwe uthi uzawuhlaziyeka emandleni ngoba zikhona izinto ezifika zibe nzima kakhulu. Athi xa ethetha ke uThixo ongumomelisi athi namafana uthi namadodana angahamba adinwe nabafana bagidime bawe ngoku bejonga uba banamandla. Uthi kodwa abathembele kuye bayahlaziyeka emandleni. Uthi bazawuhamba benyuke njengeenkosi. Unezithembiso uThixo angaziguqukile. Kuye izolo bantakwethu, kuye namhlanje, kuye kude kube sekupheleni kwehlabathi. Akaguquguquki noba iimeko zaguquke akalokoki. Izithembiso zakhe zinyanisekile. Masibambeni kuye, masibambezeni kuye, masibambeleleni phi elizwini likaThixo. Sibambelela entweni nezwi likaThixo kwizithembiso zakhe ngoba akazigqi. Uthi akasoze akushiye without support and akasoze akushiye. Ndiyibone kum nawe uzayibona ubukayiboni. Uba ukawaboni guqa ngedolo uthi bawo ndingowakho andinalo elinye ithemba endithembele kulo. Masomenezane bantakwethu, masomenezane bawuthi uzokomelela abantu babone thina sithi uYesu amandla akhe amakhulu ngendlela emangalisayo. UYesu akakhethi mntu noba ngabe belahlekile xa selebuyela kuye akamxutheli phandle. Thixo njalo ngoba uthi ukusixolela kwakhe othi kuphakame ngenjengokusuka kwimpumalanga uya entshonalanga. Yena ukulikhwelelisa kude ewe ukreko lwethu. Athi kwabo bamhlonelayo njengoba benditshilo ndathi
aba kanye bahlonelayo kuthi bayakutshutshiswa uthi ke yena ukuba namandla inceba yakhe kunjengokuphakama kwesibhakabhaka emhlabeni yivani ke inceba ngako imandla kangako unguThixo nceba yakhe entsha imiso ngemiso unguThixo mfesane engapheliyo unguThixo othembeke kwizizukulwana ngezizukulwana Thixo xolela liba akanasizathu inkosi yoxolo mayinisikelele ambelelani bantakwethu masikhuthazane masiphakamisane uthi masingakuyidizela ukuhlanganisana yiyo lento sivuya kakhulu namhlanje uma nathi ngoku sihlangene nabantu abaninzi bonke abamamele elevukani bamamele abakhona abavayo into yoba kuyahambeka abakhona abahamba into yoba kuyaphumeleka awupheli isitubeni uma ngaba wena ubambelele kwade kwasekugqibeleni inkosi yoxolo mayisisikelele amen. Enkosi kakhulu mama. Ibingumama umfazwe ke lowana bangcwele ibingumama umfazwe esuka kwela bandla iQueenstown Community Church. Akambi yedwa ke baphulaphuli bevukani FM umama umfazwe uhamba kunye nomama bomthandazo ephuma ebandleni eli1 esiphathele izwi lenkosi kwincwadi yezenzo ngu14 uyehla ke bangcwele uyomaphana ngu22 safika intente ezamilisela apho khona lithi izwi lenkosi simelwe ukuphumelela ezimbandezelweni zonke malibongwe igama lenkosi simelwe ukuphumelela ezimbandezelweni zonke sisayivalwa ke bomama bam asikwazi ushiya inje malibongwe igama lenkosi ndicela umama ozothandaza ozothi inkosi uYesu nabo mama umama ozobombathisa amandla umama ozobadudulela umama ozonyusa lowana ngoba I believe ukuthi ukhona umphulaphuli osimameleyo namhlanje umuntu ongumama even if ayingomuntu ongumama kodwa ukhona umuntu osimameleyo namhlanje ebeserhaxeka ebeselahla itawula ngizocela nina ke bamama ngicela umama ozosithandazela sisezoyivala lenkqubo zizo kodwa ndizocela umama kule mizuzu eshekileyo ozothandaza ozophakamisa lowana nalowana athi indlela isaqhubekeka emiyaleza enkosini ngoba zizolithi izwi lenkosi alibuyeli izwi lakhe kuye yena umnikazi webandla lingawenzanga umsebenzi walo kade sihlangane ke bomama bam apha sihlangana ngezwi lenkosi akulolize ebukhoneni benkosi xa lithe lawa aliphinde libuyele kuye lingawenzanga umsebenzi walo ndibhilive ukuthi the fact that inkosi uYesu ilibeke lilizwi namhlanje enhlizweni zenu ebelibekela ukuthi eyazi uba ukhona lamphulaphuli namhlanje umameleyo omnye setyhafile kwasendleleni ngokuthi liwe akhona lamandla azogenereyitheka amandla amatsha umuntu ozobona ukuthi hayi mani le ndlela isaqhubekeka ngoba liyathi izwi lenkosi kwincwadi lezenza ukuba simele kuphumelela ezimbandezelweni zonke asikho nasinye isixhobo esinomelana nathi thetha ukuthi uba asizungalingiswa kodwa asikho esizomelana nathi malibonge igama lenkosi ngicela usithandazele ke mama Jesus bawo onamandla onke Amen. ise wenkosi yethu enguJesu nkosi yami esezulwini Jesus Thixo wethu ongcwele uNkulunkulu wethu ngayo le amandla. mini yanamhlanje Enkosi Thixo Baba. wethu olungileyo mzali othembekileyo siyakholwa Thixo namandla onkuba izwi lakho liwile linjengemvula Nkosi liyawunyakamisa umhlaba Ah, Thixo wethu liyantshulisa Twala liyadilisa liyanyothula Liyana. liyahlumisa haleluya haleluya Egameni likaYesu. silalela nkosi uva kwenini nje ngezwi lakho ilithe lawa kule ndawo siyalikholwa ukuba nkosi lihambe izwi lakho kulowa Thixo namandla onke lingumncedi lincedile izwi lakho wona amandla siyayazi ukuba izwi lakho linguwe lithembekile linamandla liyabalekwa bubumnyama sele bubalekile ngoba selithethiwe moya oyingcwele
fukama kumakhaya avelilizwi nale mina namhlanje uthembekile nasemini ekuthixo onjengawe akakho ofana nawe. Siyalibonga izwi lakho bawunamandla onke, zula ngalo kwindawo nendawo, ngena ezintilongweni, ngena ezibhedlele ngalo izwi lakho ngoba linguwe, liphefumlelwe nguwe. Sikubeka umkhonzazana Thixo namandla onke othe wathi chapha ukuthi makatho Thixo namandla inhliziyo yakho ukuthi simelwe nawe nkulunkulu namandla onke. Siyayazi ukuba Nkosi lowana unento bejongene nayo, kodwa ngale mini yanamhlanje bawunamandla uba izwi lakho lifikile evukani namhlanje. Elowo nalowo Nkosi usukile kwindawo bemi kuyo, ujonge ngqo kuThixo. Siyabonga suko imbeko, ubukhosi, inkazimulo yonke sibuyisela kuwe ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Bawusikelela Nkosi ngesi sitishi ngegama elenkosi uYesu. Amen. Amen. Ufefele Nkosi yethu, ubudlelwane kwami ingcwele bungahlala nathi sonke ithi buyinkosi yethu. Amen. Amen. Oh, Kuthunanani. Kuthunanani yakho.